Seniman tari wiadin tabuh ring Bali majanten nenten patut osah ri sajeroning ngruruh pangupa jiwa. Seniman patut percaya yening swaginanipun prasida ngicen kasukertan majeng kulawarga. Manut seniman Wayan Sudiksa, swagina pinaka seniman seringan kirang kaajiang santukan nenten degdeg pamikulipun. Nanging akehnyane parikrama nasional wiadin internasional utawi konferensi ring Bali, majanten pinaka selah becik majeng para seniman. Napi malih ring suang-suang hotel berbintang taler misuguhang seni budaya Bali majeng wisatawan. Parindikan punika majanten ngicen pawasana becik majeng para seniman Bali, rumasuk seniman tabuh wiadin seniman tari. Tabuh dan tari, kami juga melibatkan mereka yang sudah memang benar-benar berpengalaman dan sudah fasih di dalamnya, baik tari dan tabuh. Kami juga ikutkan mereka di setiap event-event kami, karena biasanya kami selalu mengisi event-event internasional, baik sifatnya konferensi yang sering diadakan di Nusa Dua. Nah, harapan kami di Nusa Dua dari dulu sampai sekarang, masyarakat di Nusa Dua agar tidak tergerus oleh pengaruh pariwisata dan melupakan seni adat dan budaya dan agamanya. Karena kami berharap melalui seni, kita pun juga bisa menghidupi diri sendiri, baik pada senimannya. Sudiksa ngangken sering manggihin pikobet rikalaning pamargin parikrama internasional sinarengan sareng ujian sekolah, santukan pragina sane kambil akehan kantun masekolah. Panyokong saking pemerintah wiadin krama dahat kabuatang sajeroning nyaga krajegan seni budaya pinaka panaut manah wisatawan ka Bali. Agus Sudiatmika, Bal.